Mansi maman sotong biu bunut cilotong bani, baniné gedé lantang, celepin bulun sambuk dongké, I Dadong nginem basé, I Dadong nginem basé, I Dadong nginem basé. Mulih-mulih Nyai, ada bungkung, ada gelang, dauh pangkung dani jurang. Yéh, saget suba padampiak pianak mémé ajak makejang. Mai-mai, paekin dini negak. Om Swastiastu. Sedeng luungé mémé ngelah sesepelan satua Bali, satuan méméné Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Kéné ja satuané. Ada koné katuturan satua Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Mén Tiwas buka adané, ia tiwas pesan, tusing ngelah apa. Geginané sadina-dina tuah nuduk saang, pang ada anggona meli baas. Sawiréh geginané tuah nuduk saang, apa ia tusing ngelah. Yadin buka kéto, solahné Mén Tiwas melah pesan. Jemet ia matetulung tur subakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Lén pesan tekén Mén Sugih, saja ia sugih, nanging solahné jelé. Iri ati, demen jail tekén anak tiwas. Sedek dina anu, Mén Tiwas lakar nyakan, nanging ia tusing melah api. Kema ia ka umahné Mén Sugih ngidih api. "Mbok, Mbok, baang ja tiang ngidih apiné, Mbok." Kéto Mén Tiwas makaukan. "Aduh, nyén kadén toto nang semeng-semeng suba mai?" "Tiang Mén Tiwas, Mbok." Kéto Mén Tiwas nyautin. "Apa alih Nyai, Mén Tiwas?" "Tiang lakar ngidih api, Mbok." "Apa? Ngidih api? Tiwas, Tiwas, bas kaliwat tiwas Nyainé, kanti api Nyai tusing ngelah. Nah, nah, nah. Né jani opin malu aké ngalih kutu. Bin jepang, upahina ya baas acrongcong." Ditu lantas nyak ia Mén Tiwas ngalihin Mén Sugih kutu kanti kedas. Srot, klepit, klepit, srot, klepit, klepit. Kéto Mén Tiwas ngalihin Mén Sugih kutu kanti tenang. Disubané suud ngalihin kutu, kema lantas ia Mén Tiwas mulihné nyakan baas ané baanga busan. Di jumahné Mén Sugih, buin ia masiksikan. Saget bakatanga kutu buin aukud, pih pedih basangné Mén Sugih, ngéncolang ia kema ka umahné Mén Tiwas. "Eh, Mén Tiwas, Nyai ngorahang suba kedas kutun wakéné. Né jani né, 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 tolih né, bakatang waké kutu buin aukud, uliang to, uliang baas ané baang waké busan to." Kéto munyiné Mén Sugih. Lantas masaut ia I Mén Tiwas. "Ampura, Mbok. Baas ané baang Mbok busan ento suba nyakan tiang, Mbok. Suba lebeng, Mbok." "Nah, sing kéngkén, ento, Mbok. Baas ané suba lebeng ento baang waké. Tunian, Nyai masih ngidih api sik wakéné, uliang to, jani uliang." Kéto pasaut Mén Sugih. Lantas, jemaka nasi ané suba lebeng ento, lan saangné sugih. Mén Tiwas melengok ia mapangan malu tusing ngidang ngomong apa sambilanga naanang basangné seduk. Buin maniné kema ia Mén Sugih ka umahné Mén Tiwas. Nundén Mén Tiwas nebuk padi, lan ia janjianga lakar baanga baas duang crongcong. Nyak ia I Mén Tiwas nebuk padi ka umahné Mén Sugih kanti tengai. Klebuk, klebuk, klebuk. Kéto Mén Tiwas nebuk padi di umahné Mén Sugih, disubané suud, ditu ia upahina baas duang crongcong. Lantas Mén Tiwas mulihné nyakan baasé ento. Di jumahné Mén Sugih, buin ia nyiksik baasé ento, saget bakatanga latah buin dadua, mimih gedeg sajan basangné Mén Sugih, buin ia ngéncolang kema ka umahné Mén Tiwas. "Éh, Mén Tiwas, sajan nyai tusing bisa magarapan? Idi, orahin waké nyai ngalih putu. Bakatang waké putu buin aukud. Ané jani orahin waké nebuk padi, bakatang waké latah buin dadua." Kéto munyiné Mén Sugih tusing ngidang madingehan. Lantas masaut ia Mén Tiwas. "Ampura, Mbok, busan nak suba kedas padiné ento." "Nah, nah, jani, uliang jani, baas ané baang waké totonan." "Mbok, baasé ento suba jakan tiang, suba makiré lebeng, Mbok." Kéto pasautné Mén Tiwas. Ditu lantas pasaut ia Mén Sugih. "Sing kéngkén, sedeng luung, éh. Ané suba bikin lebeng to baang waké." Ditu lantas jemaka nasi ané suba bikin lebeng ento tekén Mén Sugih, abana mulih. Mapangenan ia Mén Tiwas, tusing ngidang ngomong apa, tusing karasa kanti ngetél ia ningalané Mén Tiwas. "Ratu, Ratu Sang Hyang Widhi, napi iwang titiang Ratu? Maskaliwat lacur titiang. Ratu, ampura, Ratu, ampura." Kéto Mén Tiwas makamenti sunduk tekén déwékné. Nah, cening ajak makejang, apa ento makamenti sunduk? Maseselan ia Mén Tiwas tekén déwékné lacur. Sedek dina anu, kema ia Mén Tiwas ka alasé nuduk saang sambilanga ngalih paku. Ditu ia nepukin I Kidang Kencana kakemakin. Neng nang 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 ning nang, neng nang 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 ning nang. Nyén ento ané krosak-krosok ditu? Apa kal alih? Kéto Kidang Kencana ngomong. Tengkejut ia Mén Tiwas nepukin kidang bisa ngomong. Sambilanga ngejer ia masaut. "Ampura, Jero Kidang. Tiang Mén Tiwas. Tiang mai tuah nuduk saang lan ngalih paku. Pang ada anggon tiang beli baas, Jero Kidang." Kéto pasaut Mén Tiwas. "Mén Tiwas, miang nyai nyelak jeg nyirané. Ditu ada mabaang ira tekén nyai." Nyak lantas Mén Tiwas nyeluk jitné I Kidang. Ditu tengkejut ia sagetan. "Napi bakatanga cening?" Ditu Mén Tiwas makatang emas liu pesan. Demen atiné Mén Tiwas. ia ngaturang suksema, saget ilang kidang totonan. Ditu lantas ia maturang suksema ring Ida Sang Hyang Widi. Ratu Sang Hyang Widi, matur suksema titiang sampun kapica pica puniki. Ditu lantas Mén Tiwas kema ka umahné Pandé Emas. Ngaé kalung, ngaé gelang, ngaé bungkuk, ngaé sumpel, miwah sané lianan. Prajani Mén Tiwas dadi anak sugih. Buin maniné, Mén Tiwas ka peken ngajak pianakné. Ditu tepukina tekén I Mén Sugih. Delik-delik matané Mén Sugih makin. "Eh, Mén Tiwas, dija Nyai maan mas-masan liu kéto? Nyai ngemaling?" Kéto patakoné Mén Sugih. Lantas masaut ia I Mén Tiwas. "Tusing, Mbok, kéné ja unduké. Dibi tiang kema ka alasé nuduk saang sambilang ngalih paku, ditu teka I Kidang Kencana. Orahina tiang nyeduk jitné, ditu tiang maan mas-masan liu gati, Mbok." Dingeh munyiné Mén Tiwas buka kéto, ngéncolang ia Mén Sugih mulihné masalin panganggo, mapi-mapi dadi anak tiwas. Suba lantas kéto, kema ia Mén Sugih ka alasé, nuduk saang sambilang ngalih paku. Teka lantas buin I Kidang Kencana makin. Neng nang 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 ning nang, neng nang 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 ning nang. Nyén ento anak krasak-krasak ditu? Apa kal alih? Masaut ia I Mén Sugih. Tiang Mén Tiwas, Jero Kidang. Tiang mai nuduk saang, uling ibi tiang tusing madaar, seduk sajan, Jero Kidang. Lamun kéto, seluk jit irané. Ditu ada pabangkira tekén nyai. Dingeh munyin kidangé buka kéto, ngéncolang Mén Sugih nyeluk jit kidangé ento. Seluk. Sagetan prajani kijeng jit kidangé ento. Lantas, laibanga Mén Sugih ka tengah alasé, kadui-duiné. Ditu ia gelur-gelur katulung-tulung. "Ampura, Jero Kidang! Aduh, aduh, ampura! Kapak tiang, Jero Kidang, kapak!" Kéto abetné Mén Sugih gelur-gelur. Neked di pangkungé, entunganga ia Mén Sugih tekén I Kidang. Kanti Mén Sugih engsap tekén déwékné. Disubané Mén Sugih inget tekén déwékné, kema lantas ia megaang mulihné. Neked di jumahné, makelo-kelo ia gelem ngemasin mati. Nah, cening pianak mémé ajak makejang, eda pesan cening nuutin solahné ia Mén Sugih. Nanging cening patut nuutin solahné ia Mén Tiwas. Demen matetulung. Subakti ring Ida Sang Hyang Widi, sinah ditu cening lakar nemu bagia lan karahayuan. Tuh, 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 tuh. Ada goak ngemaling kuud. Satua bawak, suba suud. Om.